Och så är hemma Daniel. Kommer det kick? Daniel. Och nej, han kör den där. Ha! Döda, döda färdig hemma. Det är det här med vänster och Torri löper och det är det. Torri bajter upp för hittet av land. Och han har bjöd med flotta sendingar in och tej in och Ásgeir. Frábært mark hjá heimamönnum hér. Þvílík gæði. Mar og þá bróður hans Rannabjörn hér, hvað gerir Rannabjörn, komið niður upp að endamörkum, kemur boltanum fyrir og Sveinn Margir frumar sig tvennskrána. Daniel og Hallur með Mar. Það leggir þig hún að Sveinn Margir og Hallur með Mar, hann hér í skotfæri en hættir við og Bjarni komin í dauðafæri. Hallur með Mar að leggja upp annað mark. Þetta sig til þeirra bestu skotinn, en hér tækifæri og Mar, já, já, hann að skora annað mark sitt á tímabilinu. Í kemur á Þorra, Þorra kemur hann á fjærstöngina, dettur á Hallgrím. Hallgrímur fyrir á vinstri fótinn, Hallgrímur kemur hann fyrir, dettur á fjæri, þetta fyrsta marki, já! Þeir eru komnir yfir, Daniel Hafsteinsson að skora. Hann kemur, Hallgrímur. Hallgrímur leikur sér eða, henni kemur hann fyrir og bætur að skora. Frábæla gert hjá Hallgrími Mar. Hann er bóttið strax aftur. Ásgeir. Ásgeir. Spila Ásgeir. Komin í færin. Ásgeir. Lættum að það sindri mér og að dættum fyrir. Sveinn Margeir að skora. Hann Hrannar. Hann kemur hann inn á vörðinu fyrir á hægrafótinn. Leymann minna inn á Elvar. Elvar nær að snúa. Elvar lættum það að þetta Mar. Þvílíkt mark hjá Elvar á Baðarsteins. Vá, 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 vá. Vinnur bara boltana, Birgi Val kemur á með faka. Það er það á vinstri fótinn og þessi sending inn á teginn og þeir eru búin að reyja jafna Káamenn. Ísjöna í síður áleik, Ásgeir ennþá með boltan, heldur bara áfram hérna og skot. Nei, heldur áfram og áfram og skorar þvílíkur sprett. Og hann jafna leikinn fyrir Káam, 1-1, á já. Opnast fyrir fókáttur hér. Og lægja á Akureyri sem fer og boltinn á Eftir Mar! Erum búin að skora! Vá, huggulega gert! Ofbúslega var! Hér er frekar Ára Ás, hér er Ára svo Magnús Torri, lættum að það Torri með skot, Eftir Mar! Káa, erum komin yfir, 3-2! Vá, þetta var ekkert eða! Ó, hérna hættuleg! Harfi Viljar komin í fína stöðu, með geggjaða sendingu, erum Káa að loka þessi, já! Ég lokaði leiklum, frábær spilamennska, Jakob kemur. Ertu breki á mótunum, sendi ekki út í teginn og skot og þetta fyrsta mark leiksins. Það Sveinn. Hallgrímur Mar, arkitektina þess. Kallmyndin að hérna bósta, Hallgrímur. Þetta hún minn fyrir á Harley Villard sem með hann á mistrifætunum. Á þetta skot og þetta frábær mark hjá Harley Villard. Ná, teig aðeins, Ómar, Rósunón, kýlir þetta frá og í brasi hérna og endanum kemur Bjarni að. Ná, teig, aftur eru þeir að komast yfir hérna. Ná, Hallgrím, Hallgrímur, Elvar, Hallgrímur aftur. Góðu færi inn á Sveinn Margeir sem er að koma Káamönnum yfir. Þetta sendir Þóra Lúta sem er svona, hvað það hér er, Hallgrím, Margeir. Wow! Sláin inn frá Hallgrími Mar, hvað að gera? Þú Ingi var hér í stingurinn minn á Jakob og Jakob frábæra hreyfingu með skot og það 1-0 fyrir Káa! Þeir komin 1-0! Manni, færri! Og Sveinn Margeir og Sveinn Margeir með gott skot hérna neðst niður í hotnið. Fredrik til varnar og Ásgeir öruggur. Engi spurning hérna, einasta vítaspyr. Þetta Hallgrímur, kemur vítið og eftir. Feikna örugt vítið, jafna leikinn, 1-1. Fram með. Svo Tjarnur og Engi var með frábæra sendingu og Alvar Árni Aðalsson er að koma heimamönnum yfir. Ásgeir er að koma sér í skotfæri. Ásgeir Sigurgjörnsson, hann er að skora fyrir KA. Með frábæra snúning Ásgeir Sigurgeirsson er að hóta skotið laumarum á Jóhann Símon. Jóhann Símon er komið í döðfæri. Jóhann Símon með hægri. Jóhann Símon er að koma Káamönnum yfir. Var að láta Ásgeir Sigurgeirsson heyra en þetta var frábæra í Kaplakrika. Tilraun 2 á fjarsvæði frábæra setting.
Þetta er stungin í Hjálmar Árna, frábælega gert hjá honum. Sending hjá, kemur Harley Viljandi skoti eitthvað, nei, finnur Hallgrím og hérna Elvar Árni á hægri löpinni. Elvar að hugsa um að taka í gikkinn. Elvar Árni með skoti, frábært skoti á Elvar Árna Arsteinssyni sem er að koma að káfa mér við 3-0. Þvílík afgreiðsla hjá. Káfa með enn og sjá minna hlaupið og er komin í fína stöðu. Og þeir komir í 1-0, Harvey Villar kemur KA í 1-0 Örfá vandatökum eftir að upp og Jakob Snær er komin inn og teg, hann er komin í þröngt færi, lætur vaða er það var KA með hún er að skora á þriðju mínútu, allt og þau Snær að skora fjórða marsitt og hérna er Hallgrímur Mar, Stein Grífsson að tvöfalda fórskot, KA vann af Já þeir Snær, Jakob, Bá, Ásgeir Geir með sendingunum fyrir eða hvað hendur bara að mark Já Væntanlega átti þetta að vera fyrir Og menn komin í góða stöðu Þetta er flott sendingin á Pétur sem að er við að renna en hann finnur Hallgrímur sem er að ljúka leik KA Gegn Orra Pætur reynir að stingunum hérna inn fyrir en gengur ekki fylkismenn tapunum einsar hérna og hér er Harley Villard með frábært mark Harley Villard skrúar þegar spytnið þessum bolta það Hallgrímur og hann skorar úr aukaspytnunni Hallgrímur Mar Steingrímsson kemur KA yfir á 32. mínútu stöli utan á en Elís Lasita og síðan kemur skotið frábært Harley Villard aftur með stó pikkar hann einna inn fyrir og hér Sveinn Margeir og hann skorar fjórða markið niðurlægingin fullkomnuð hjá Árbæingu Fjöttur varnarleikurinn heilt yfir hjá báðu liðum og ekki verið að gefa færa á sér en hér aðeins oftast og þetta mark í líkur klaufaskapur ég var ekki búinn að og hann skorar að feikna öryggi Það svo bara svalur, fagnar þessi kynu sinni stað. Hér kemur hornið, skallinn og hér í dauðafæri Halli Villard, hann að skora. Fyrsta markið, afskaplega einkennileg staða hann sem kom upp eftir að KA, sem hver var, vann hérna fyrsta boltan.